Информацион технологитӕ ӕмӕ бастдзинады разамынды сӕрдар Сӕлбиты Алан радзырдта, республикӕйы сӕргълӕууӕджы хӕстӕ йӕ кусӕндон куыд ӕххӕст кӕны, уый тыххӕй. Битарты Вячеславмӕ бахатыдысты Мӕздӕджы районы цӕрджытӕ, цӕмӕй дунейы нымӕцон технологитӕй иппӕрд ма уой. Республикӕйы разамынды сын зӕрдӕ бавӕрдтой, сӕ уавӕр сын кӕй фӕрогдӕр кӕндзысты, уымӕй. Куыд ӕгъдауӕй, уый тыххӕй Сӕлбиты Алан бӕлвырддӕр зӕгъдзӕн йӕхӕдӕг. Скодта ма нымӕцон телеуынынадмӕ рахизыны фыццаг хатдзӕгтӕ дӕр. Мӕздӕджы районы рӕзтӕн нӕ сӕргълӕууӕг тынг бирӕ тухитӕ кӕны, стӕй зӕрдиагӕй архайы, цӕмӕй хуыздӕртӕм рӕнхъуа размӕ цӕуа ӕмӕ алы хабӕрттӕ, бирӕвӕрсыг хабӕрттӕ ӕнӕниздзинадӕй райдайы ӕмӕ бастдзинадӕй фӕуы. Хӕслӕвӕрд дӕтты. Уыцы хӕслӕвӕрдтӕ мах ӕххӕст кӕнӕм ӕмӕ уын зӕгъын, бастдзинады хабар, интернеты хабары ацы аз ӕхсӕз хъӕуы кӕй баиу кӕндзыстӕм интернетмӕ, бастдзинадмӕ, никуы сӕм уыдис уыцы лӕггӕдтӕ. Стӕй ма, ӕвӕццӕгӕн, дыууӕ хъӕуы ӕртӕккӕ архайӕм ӕмӕ уыцы дыууӕ хъӕуы дӕр интернетмӕ иугонд ӕрцӕудзысты. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ног технологиты руаджы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тагъд интернетмӕ, цӕмӕй адӕм ӕнкъарой, ӕмбарой, ӕрмӕст Дзӕуджыхъӕуы ӕмӕ иннӕ хъӕубӕсты нӕй, фӕлӕ ма Мӕздӕджы районы дӕр кӕй уыцы бастдзинад кӕй уыдзӕн ӕмӕ сӕрӕнӕй, рӕсугъдӕй адӕм кӕй пайда кӕндзысты. Мой тынг ӕхсызгон у уыцы хабар. Нымӕцон телеуынынад кусы Ирыстоны, ӕртыккӕгӕм июнӕй райдыдтам аналогон телеуынад ахуыссын кодтам ӕмӕ куыд ӕркастыстӕм, афтӕмӕй нӕ зӕрдиаг куыст районтимӕ радта цыдӕр ӕнтыстытӕ, уымӕн ӕмӕ ахӕм мадзал не скодтам, ахӕм хабар не рцыд, ахӕм уавӕр нӕ уыд, цӕмӕй адӕм зӕгъой, мӕнӕ нӕ фӕсайдтой, нӕ нын кусы, чи бадзырдта, уыдон та зӕгъой, нӕ нын ӕххӕст кӕнынц нӕ домӕнтӕ. Чидӕриддӕр ӕрбадзырдта, ӕххуысхъуаг уыдис, мах алкӕмӕн дӕр фӕкастыстӕм. Фӕлӕ ӕппӕтуӕрӕсе куы райсӕм ӕмӕ цы регионтӕ рацыдысты нымӕцон телеуынынадмӕ, уӕд дзы ӕппӕтӕй сӕрӕндӕр разындысты Мӕздӕджы район, Ӕрӕфы район, Алагиры район, Ӕрыдоны ӕмӕ Кировы район. Уыцы муниципалон хӕйттӕ равдыстой сӕхи ӕппӕтӕй хуыздӕр, ӕппӕтӕй зӕрдиагдӕр бакуыстой, цы афӕдз нын радтой уыцы куыстӕн ӕмӕ сӕ ӕнтыстдзинӕдтӕ уӕл анхъӕвзтысты, айхъуыстысты ӕппӕт бӕстӕйыл. Мӕм тынг ӕхсызгон уыцы хабар.